Izin mau Pagi, Pak. kemana? Ini mau ke pantai. Pantai. Ya. Bapak menginap di mana ini sebelumnya? Ah, Bapak menginap di mana? saya nginap di Sanur, Pak. Mohon maaf nih, pantai untuk umumnya belum dibuka nih. Oh gitu, Pak. Ya, oke. Ya guys, ini adalah kawasan dari Tanjung Benoa. Ini paling selatan dan ini adalah jalan masuk untuk menuju ke Pelabuhan Benoa. Itu airnya sedikit sudah mulai naik begitu. Andar di Pelabuhan Benoa di sana. Pelabuhan Benoa di sana. Ya guys, ini pemandangan dari sisi barat Tanjung Benoa.
Kalau tadi kita syuting adalah sisi paling utara dari Tanjung Benoa. Tanjung Benoa itu sendiri berada di selatan, tetapi kita dari Nusa Dua itu kita menuju utara, sehingga tadi di syuting itu bagian utara dan ini adalah sisi bagian barat. Dan di sebelah barat sana adalah tol Bali Mandara, tol Nusa Dua yang melewati lautan. Ini airnya sedikit surut begitu. Dan ini adalah tempat biasa dipakai untuk bersandar sambil membersihkan kapal-kapal pancing begitu. Ini bot-bot untuk memancing ikan begitu, dan ada dipakai juga untuk disewa menuju ke Pulau Nusa Lembongan, Nusa Ceningan maupun Nusa Penida begitu guys. Ini tamu-tamu ke Nusa Penida ini, apa Nusa Lembongan ini. Morning. Pantainya bersih sekali guys, dirawat, dijaga. Ini betul-betul diperhatiin sekali. Masih pagi hari dan memang kelihatan kalau pantai kotor itu pagi-pagi ini udah disapu. Ini nggak ada guys, ini masih pagi nih. Ini masih setengah 8 pagi guys. Wisatawan beberapa mulai kumpul di poin-poin titik-titik untuk menggunakan jasa atau menikmati olahraga yang ada biasa disajikan. Permainan water sport ini tempatnya di sini guys. Masih pagi jadi belum begitu banyak aktivitas, mungkin sekitar jam 10 begitu mulai banyak guys sampai sore hari. Saya sering jelasin, walaupun kita buka di sini, sedangkan di sana nggak diperbolehkan ke sini, mau apa? Iya. Buka restoran, siapa mau bayar gaji karyawan? Benar. Siapa mau bayar listriknya? Hotel mau buka, siapa bayar listriknya? Iya. Memang pemerintah siapa mau ditungguin jaga nginap orang benar. ada? Pemerintah jadi bulan-bulanan padahal mereka nggak tahu persoalan. Iya. Pemerintah ini menjaga bukan 1-2 orang nih Pak. Apa gubernurnya gini-gini lagi PPKM? Ya memang itu programnya dunia, sudah programnya harus Benar Pak, luar biasa. Kali buka dikit, habis itu grab. Ya. PPKM lagi. Itu gimana? Buka lagi, habis itu lockdown. Nah, memang aturan Memang begitu. Apa kita? Iya. Kita bisa ngerti. Pak, kalau rumput laut ini Ini patah-patahan yang di tengah. oh yang di tengah Pak ya? Ya kan kena omak ada biuk sini. Nanti dia bersih sendiri Pak ya? Nanti aja ada ininya, mobil pembersih. Oh, untuk garuk gitu Pak ya? Oh, oke, baru ditanam Pak ya, bikin lubang. Ditanam. Oke. Ini angin timur memang kami yang terima. Oh gitu Pak ya? Kalau angin barat kita yang terima.
Wow, selamat pagi guys. Ini di Pantai Mengiat, Nusa Dua, di dalam kawasan BTDC Bali, kompleks hotel. Ini di hari Minggu, guys. Benar-benar luar biasa. Pantainya bersih sekali dengan sedikit rumput laut yang bertebaran di permukaan pasir, namun sedikit sekali. Dan ini warna pasirnya. Pasirnya ini, aduh, mulus banget kayak merica aja. Air lautnya guys, ramai ternyata guys. Wow. Tuh banyak yang berenang mandi ini, banyak orang, mulai banyak orang ini jam 8:30 pagi guys. Memang masih sepi, tapi terlihat bahwa sebentar lagi, saya yakin, karena di Sanur, Kuta, Legian, Seminyak, pantai-pantai sebelah barat dari Bali ini, Kuta dan sekitarnya itu ramai guys. Ini masih dalam suasana liburan Lebaran. Dan ini dia guys. Ini orang-orang lagi breakfast dan belum turun ke pantai begitu guys. Ini ada acara tuh guys.
Australia guys. Salah satu hotel yang memiliki area yang sangat luas di kawasan Nusa Dua ini. Kalau terus guys ke pantai Pandawa ini guys, sama pantai Melasi. Dan itu guys. Oh, biasa. Ini jembatan baru ini guys. Ini guys, seorang diri mengeksplor daerah Bukit Pecatu ini guys. Ini keluarnya di mana? Saya nggak tahu ini guys. Ini perkampungan juga guys. Asri sekali. Tempatnya tersembunyi sekali guys. Ini kalau punya tempat satu rumah di sini, aduh indah sekali guys. Sepi, tenang.
Mana? Nggak tahu lagi. Lewat sini aja guys. Masih banyak tanah kosong di sini guys. Bagi yang mau datang ke Bali, ini masih banyak tanah kosong, bisa memiliki tanah di Bali. Nah, habis masih terlalu banyak. Ini kalau mau jalan balik ini udah pasti tersesat ini. Ini udah jauh banget ini. Daerah ini hijau sekali. Daerah kapur tapi subur. Banyak orang salah memperkirakan tempat ini dari dulu. Banyak dibeli oleh pembeli orang asing. Semua orang kaget harga tidak bisa dijangkau sangat indah guys. Saya tahu kemana lagi. Tempatnya indah sekali bukit ini guys.
bersembunyi.